Neihloumei salam rui mei mathiuna ta thunriu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu America khou seidau hei fall season twna guanglouna bam the. Thingnui pang hei masu kalai kalaina khatni kai ngam mak khou kaniw masu hei kalaina nzitmei nai, mphuanmei nai, haengmei nai twna, tale kadian heikumhmei tei puang kadianloumei ganv the. Heikumna Ravguangc tuang baansiam hei charyn ning e twmei ta meic guayna khou heikumna lyanlou tuang e. Asei khang swna pary, Ravguangc tuang pary gaymei gaychamv phungc guanglou nimei hei aniu rui nzianna bammei, chakhwang swna bammei, uzau daihmei Reverend K.C. Gaylou, kamei hei ntaw ntaw swna Nrungmei Christian Fellowship Shillong khou senior pastor swna phungc bam e. Kamei rui na gaychamv hei phungc guang puni, suaihiam ganv sw puni the twmei ta lwm gay e. Heikumna Khrista zanc khou rui na kamei pouc ta riulou e, khatni thuanc ku e. Ravguangc rui na sakbi sakba makmei tuang suaihiam kamei pouc khou khatni katuang kaikhunmei khou tikeyloumei sw puni tho. Ravguangc rui na aniu ariu ta masan lamluailoumei sw puni diu. Jisu zanc khou rui. Amen. Gaymei lat thuan. Meic kaguayna khou Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc riu e. Kumna New Hope Ministry International ta ni daina thuanc kumei ndauh e. Kalam kiu thu, sei lat thuan hei ni kaniw rui na aniu khang hei tuang kabam gaymei platform gaymei hei tiilou lana, Ravguangc tuang latlu kathay ncham khang, Ravguangc tuang lat hei aniu zauc chamna khang kadaw chamei tiilouna bam e. Hei khang tei daina thuanc ku e. Maansei lat thuan hei aniu rui zauc chamlou khang hei kalumlu phakhatna khat tei zauc chamlou khou, mi hei kasiam khat khou rui na tachan thau nai e. Psalm 101, verses 1 to 8. Mi hei guangc David tuang latding twna ni, kapy khou tei latpy swna hylouna bam e. Aniu rui thay e, kalumlu hei maansei mpeyna rui ni, baihbaihmei rui ni hylou e. Kummei tiki gaymei thu guangc David rui na hyloumei tuang e twmei aniu thay e. Kumna mi tuang kalumlu phakhatna khat hei ni David kahak rui na hyloumei tuang e. David hei thow cho twmei aniu thay e. Israelmei tuang guangc daic liangmei, Ravguangc rui na suaihiamloumei, Ravguangc tuang lungchwn khou lungcloumeipu, katik kahym daihna lungcloumei, lungc gay chingkhiuhna ngamna lungclou kanmei guangc David ta the. Kamei rui na katuang panty khou latding daihmei loulou kanmei khatni katuang panty tuang latding tei mi tuang Psalm phakhatna khat khou hei aniu how e. Kumna latding twmei lam khou aniu tina sa nuh e. Latding twmei thu maansei ganv khat tuang panty khou katuang dingloumei tuang, mi hei, ai kumna lungc ni, ai kumna taan ni, ai kumna sw ni the twna dingloumei tuang latding ta tei aniu latding twna samei tuang e. Kumna mi tuang latding thei talayna maansei tuang panty hei kasiamhmei. Kummei zaeng khou rui na simei gaymei, ramei tei si khang gay khang, ninglou kanmei latding ta rui aniu ta chaengzaylou e. Kummei zaeng khou rui na, aniu tuang panty khou gaymei, nchumhmei, khatni nthuihmei tuang latding loumei hei kage nai e. Nang tuang latding ta rui na nang ta chaengzaylou puni khatni nang tuang panty kasiamhlou puni twmei hei thanna Bible khou diloumei tuang the. Ai the, sei tuang parou tei zauc khou, kalumlu phakhatna khat, verse akhat khou rui na, kasiam khat khou rui na zauc zauc khou. Khou hei sa e, reyliam khou tei, alu hei nzianmei khatni nzihmei tuang e, mi hei nang khou swlou e, ringhpouc. Guangc David rui na Ravguangc khou lwmloumeipu, Ravguangc ta nzianmeipu khat swna katuang lu hei, Ravguangc ta nzianmei tuang lu hei kamei swanna bam e twna kum sa e. Ravguangc ta nzianmei khatni nzihmei tuang lu hei kalu swna swanna bam e twmei hei kamei rui na kahawmei the. Kumna latding loumei twmei hei, maansei khat le khat kak khatni latding sw e. Kumna meic sa rui na Kamei le Karavguangc kakhatni latding sw e. Sei tuang parou khatni zauc pui thei, mi hei David ruina Ravguangc le kanei kak khou loulou kamei tuang latding thukmei khat e twmei aniu how e. Kumna kamei rui sa e, alu hei nzianmei khatni nzihmei tuang e, ai mi hei nang hu khou swan ni he Ravguangc. Ravguangc hu khou katuang nzianmei tuang lu, nzihmei tuang lu hei swanna bam e twmei hei David tuang latding daihmei khatni reyliangmei tuang latding the. Kumzaeng ruina tabui bui pw sini aniu ruina dingloumei tuang latding hei, aniu taanc thuy khang tei aniu karam e. David ruina sa e, atuang lu hei thu Ravguangc ta nzianmei tuang lu di the. Mi hei atuang lu swna ai swn bam e. Ravguangc ta nzianmei lu, khatni Ravguangc ta thuanmei lu hei kalu swna kamei ruina swn bam e twmei hei katuang dai kamei tuang latding khat the. Adih kam khou gay kamei tuang latding ding cho mi hei. Lwmloumei kathuic ruina mi hei aniu tuang lu swna swn bam khang, aniu tuang ravsuai swna suai bam khang kage nai e. Kaganv gaysimei hu thangc tei ai Bible College khou ku bammei dau, South India the Kerala khou, apammeipu kai khou kaganv tingsaeng sina bamlou guay e. Mi khou tei apammeipu kapu tei railway khou meicdaihmei sw khwan e, kumna kakai tampui tampu ganv nai nai e, kakai kakhun tei lungchui sina lungc bammei Kottayam khou lungc bammei kai kakhun e. Kumna mi khou tei bammei tuang dak khou tei ai ruina howloumei tuang akhat nai e. Twmei thu, lathuan khwang zing a, khwang padeih makhai pangu zaeng khou thau lana kakai kakhunmei guayna tei rum khat khou tei guang kaduai lana kapui kapu tuang zibam khou tei guang kaduai lana kakai hei Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta kalumna kumna swmei tei minute tamru rammei tei pung khat phau phau sini kumna kalummei tuang taanv tei kumna taanc e. Mi tei luai pw khou ruina kaniw chazangmei breakfast twmei kumna sw e. Adih kam khou gay ning sini twna ai kakhatloumei tuang, ningloumei tuang khatni taw thauna ai ningtowna bammei tuang nai e. Chang chang e, Ravguangc ta thuanc kumei twmei hei aniu tuang reyliangmei khatni gayliangmei tuang lu swna swanna bam khang kage nai e. Mi kahak tei kalum lu hymeipu guang David ruina katuang lu sw ni twna sa, katuang latding daihmei swna laalou kanmei tuang e. Maansei gaanvsaekc thu, zip thaupui zai, karav karing gaypui zai, rav riu ri bammei nai, ravna bammei tuang khwan kiu tabui cho tiki, meic khat ta khat lanmei tuang, lungpummei tuang, ningsum zauzinkmei tuang ravring, taanv guang tang lakmei tuang, makmei tuang ravring, rammei tei tabui bui tuang ravring rui padik the. Ravguangc ta thuanc kumei tuang lu, Ravguangc ta thuanc kumei tuang khwan ni thu aniu chu mak ge. Mi phaan tei aniu guay Ravguangc ta thuanc kuna, swan lana, kalumna bam khang kage nai e. Aniu ruina complain sw thau tei thu, ravring hei gay thau kan thu, maansei ta na ra mak nga, Ravguangc ta phauna complain sw khang hei kumna pat e. Ki thu, guang David ruina reyliangmei tuang latding kiu thu, tabui cho tiki, ringhpouc ta nzianmei lu, thuanpui lu hei kalu swna swn bam ni twna sa e. Aniu khang panty timei kathanc kathanc tiilouna bammei tuang panty dak khou hei, tabui bui tuang guang pu sini, aniu Ravguangc ta thuanna bam kho twmei hei kadilou nimei tuang the. Nzianmei nunc guay le, timei kathuic Ravguangc ta nzianmei lu hei aniu tuang latlu swna swn bam di kho. Mi khou tei aniu khang neihla zaeng gaymei tuang, aniu khang suaihiam tei kumna laatow puni e. Kaganv hei ni aniu tana bam zaeng ruina, kaneimei khou, katuang lungding hei, katuang latding hei tabui cho, zauc khou verse 2 khou tei zauc ra pui thei, mei rui sa e, khwan khuay maeng a lungh khang sw ni. Adih kam khou gay kan tu cho mi hei. Kaneimei tuang katuang lungding kiu thu, khuay maeng a ai khuay maeng a panty khou lungh khang sw ni. Nthanmei tuang panty khou lungh khang sw ni twmei hei katuang kaneimei tuang latding sw khwan e. Tukumna khuay maeng a aniu lungc ngam nina cho kandih ram khou, pamei khat swna, Ravguangc rui sa e, nangniw ta ai rui swn thanlou kan the. Nang tuang khuay guay ta ai rui swn thanlou kan the. Khatni, nang tuang khuay guay tei swn thanlou khang, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei ruina aniu khang naina bam e. Kalumlu 51 tuang 10 khou tei ni zauc pui the kumna hylou e. He Ravguangc, mi hei kalumlu hymeipu tuang ravsuai damei the. Nang rui aniu ta nzian tau mak nga, nzianlou bammei paan rui zauzianlou o. Zauzianlou, have mercy on us. Zauzianlou o. Nang zauzian daihmei paan rui apak guay thut ganlou o tw sa e. Mi tei thei aniu tingmik pum suanna bam nimei, huayna bam nimei tuang ravsuai kau. Nang zauzian daihmei paan rui na apak guay hei thut ganlou o. Ai rui nkhuayloumei, maanloumei tuang guay tei chwn thanlou o, he Ravguangc. Kalam kiu thu aniu thu paymei de, aniu thu ntwn makmei de, kamei tiki Ravguangc nunc mei tei chwn thanlou pw di khang aniu tuang ravsuai, aniu tuang lu swna suan khang ki nai the. Kalumlu 51 tuang 10 khou tei kamei rui sa de re, He Ravguangc, akhou nthanmei lung tiilou o. Nthanmei le ntipmei lung tei tiilou o. Adih kam khou gay kamei tuang lungding cho, latding cho mi hei. Kumzaeng khou rui na, aniu rui na how e khou hei, katuang kaneimei latding kiu thu, huaymei ngalung khang ai karam ni twmei hei katuang kaneimei tuang latding the. Ai the kumna Bible tei zauc kei da pui the, aniu how puni verse 3 khou tei, khatni simei ta khat sini nuhlou lak e. Samei kabau kiu thu, katuang kathumhmei tuang latding kiu thu, simei ta khat sini nuh lak e. Simei ta khat sini ai nduang lak e. Ramei tei simei tei, simei kathuic tei ai nuh lak e twmei hei katuang kathumhmei tuang latding the. Kaganv gaymei khou aniu rui simei ta simei e twmei thay de, gay mak ge twmei thu thay de, ki thayna thayna aniu rui na, kum sini, kum kan di thu, twmei tuang hei aniu gayna sw e. Mi khou tw rui na aniu suai ra ramei tuang the, aniu tuang panty khou. Simei ta thay rap, phiak gan ra, phiak gan ra rama, phiak than kan di ta tho. Aniu simei ta nuh mak nga, ramei tei, simei ta khat sini nuh lak e twmei tuang latding hei aniu nganv ngam puni. Kalam kiu thu aniu khou simei phuammei kahylou pummei khou katumna phiang than ra, phiang than ra kan di tho. Mi tw rui na aniu ta kaganv kathuicna khou swn thanlou ngam puni. Lak ki sana electric riang, duamlou makmei tuang electric riang khou kahy maan the twna salou khou, kahy maanmei ganv khou aniu rup rup e. Kumna mi tei thay rap twmei ganv khou, o, mi hei nuh mak khe twna aniu rey du ngammei kam, rey duna rey khang sw e. Mi tei kumna simei twmei kathuicna ta tei aniu rui na kalun thayna rey ta tho, aniu rih ngamna lungc puni. Kumzaeng khou rui na, simei, nchumh makmei, nthan makmei, gay makmei ta khat sini ai nuhlou lak e twmei hei aniu tuang kalumlu hymeipu David rui samei kumna aniu tuang lungding latding daihmei khat swna aniu loulou khang kage nai e. Ai the, mi ta kathumhmei the, padeihmei khou ni zauc da khou, verse 4 khou tei kumna sa e, ai lung thanna lung ni simei le kariu lak e. Padeihmei tuang katuang latding kiu thu, ai alung thanna, lungning thanna lung e. Mi tuang kabau kiu thu, lungning thanna simei ta tei ganv pat lana, alungning atuang chwn hei nthanna lung e twmei hei katuang karamhmei, katuang ningmei khwan e. Takumna lungning thanna aniu lungc ngam nina kandih ram khou, kumna sa de re, kumna ning da nuh e. Kumna aniu tuang ravsuai swna, ta kalumlu hymeipu ra sa kanmei tu kumna, kalumlu 51 khou 10, 51 tuang 10 khou sa kanmei tu kumna, He Ravguangc, akhou nthanmei lung tiilou o twmei e. Aniu tuang ravsuai swna lung nina the. Mi tei aniu tuang ravsuai the. Gay the, kummei tu, takumna lungning thanna lung nina twmei ganv khou, Jacob, James chapter 4 tuang 8 khat tei ni kumna dinclou da re, kumna salou e, Ravguangc daeng anac guang o. Ravguangc daeng tuanna bam o. Kummei thei kamei nang daeng anac guang puni. Ravguangc daeng tuanna lungc pwkhou, Ravguangc daeng khou anac guang pwkhou, Ravguangc ma khou aniu lungc bam e twmei thay pwkhou, aniu lungning thanmei ta nai puni kumna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista rui ni sa e, John 15 tuang 4 khou tei, akhou bam o, alat hei piu o, akhwan hei king o, kummei thei nangniw kathay gayna thay puni. Kumzaeng khou ruina aniu kakhwan hei king lana, kakhou bam lana, kalat piu lana lungcmei tuang panty ta ruina, aniu khang lungning thanmei, lungning gaymei, lungning nzianmei tei laatow puni twmei aniu thaylou khou. Kalumlu 119 tuang 9 khou tei ni kumna sa de re. Ravguangc latdyn guay hei, Ravguangc tuang latkaeng, Ravguangc tuang latdyn, Ravguangc tuang latdanv guay hei piumei paan khou ruina lungning thanna lungc ngam puni twna Kalumlu 119 tuang 9 khou tei ni kumna dinclou e. Hei na ramh nga, Latku dinc Proverbs chapter 4 tuang 23 khou tei kumna sa e, nang lung khou kakhan bammei tei simei ni gaymei ni kakhan sw o. Kalam kiu thu, mei tei ruina nang tuang panty tei kasiamh tuang e twna sa e. Kumzaeng khou ruina aniu tuang lungning thanna nai khang, thanna bam khang, Ravguangc daeng tuanna bam khou khatni aniu kakhan chuyna bam khou, sei hei Psalmist ruina katuang lungning thanna lungc e twmei tuang hei padeihmei tuang katuang latdyn swna kumloulou khwan e. Khatei mathangc kazat ta zauc khou, verse 5 khou tei zauc khou, meic kai ta nkamna sa kasi tat bammei nunc ta daulou lak ge, daihriu swmei khatni kagaeng swmei nunc ta ai zauc bam ngam mak ge. Mi khou hei panguhmei swna katuang latdyn kiu thu, meic kai ta nkamna sa kasi lak ge twmei mi hei the. Meic kai ta nsu nrauna khanlanna lungc bammei tuang hei si hak ge twmei aniu thay e. Mi hei ai sw lak ge twmei hei Psalmist tuang latdyn panguhmei the. Meic rammei kai pary hei aniu hei rav gay e, rav ni e, tadiu tadiuna aniu cham ni e, ki mi tei sw lak ni e twna sa bam tuang e. Meic rammei ta khanlan lak ni nai, ramei tei khanlan lak ge, meic rammei ta ai sa kasi lak ge, nsu nrau lak ge twmei hei katuang latdyn panguhmei the. Kamei hei aniu ni lou khang kina khang e twna ning e. Meic rammei tuang lam, ramei ta tabui bui tuang gaeng makmei tuang khou tei aniu kaphian kazat ni e, sa ni e, ramei tei khanlan ni e, mi tuang guay ai sw lak ge twmei hei katuang latdyn panguhmei swna lou khwan e. Khatei charukmei khou zauc ta zauc khou mathangc ka tei, verse 6 khou tei zauc khou thei, Ravguangc khou lwmlou nuhmei nunc ta ai loulou puni. Kaniw ta atuang guangcdic khou tiilungclou puni, lungh thanmei nunc ta asiam rui tisw ni. Charukmei tuang katuang latdyn kiu thu, Ravguangc khou lwmlou nuhmei nunc ta ai loulou ni. Heikummei nunc ta atuang maansei amei nunc tiswlou ni, asiam rui tisw ni tw sa e. Mi hei guang daihmei David guangc ruina saloumei tuang lungding the, latding the. Katuang guangcdic khou tei maansei ching ching, katuang simrui swna, katuang meicdaih, meic saengmei daihmei nunc swna lung e. Kummei nunc guay tei kamei rui sa e, lwmnuhmei nunc ta na ai kapana, lwmnuhmei nunc ta na ai piu ni twna kumna sa e. Tau ganv khou hei maansei nunc guay ruina lwmnuh mak liang liangmei ta tei kapana sw bammei tuang kumna ni nai e. Lwmnuhmei, lungning thanmei, meic gaymei nunc ta katuang simrui tiswna, katuang guangcdic khou tei katuang mei tiswna lungc bam ni e twmei hei katuang lungding daihmei, charukmei lungding swna laalou e. Samei kaba ki thu, heikumhmei nunc pang lwmnuhmei nunc, lungning thanmei nunc guay ta tei katuang duangdaw sw ni twmei tuang e. Maansei khat tuang panty khou gayliangmei ki thu lwmnuhmei ta the. Maansei gaymei hei lwmnuh makpui zaeng khou ruina kung na the. Kumna siliangmei kiu ni sa rapui thei lwmnuh makmei, meic lwmnuh mak ge da, mi tei tu kan de tu luai the. Kamei ruina di kang pho sa chu yam sini, rav bam sini, ningting ta khou hei bam sini, lungc gay changkhiu bam sini, mi tei lwm kalatlou nuh mak ge, lwm nuh mak ge tw kan ta thu, mi tei luai the. Meic simei nunc thei lay lak ge, ramei tei meic simei nunc ta ai nduang lak ge, meic simei nunc lwm nuh makmei nunc guay ta ai sinsw lak ge twmei katuang latding charukmei the. Hei the, nkhamhmei khou, verse 7 khatni 8 khou ta zauc pui the. Aniu how puni nkhamhmei tuang latding kiu thu, ai rui meic simei nunc ta tingmik kathuic akandih khou rui swmaan gut puni tw sa e. Samei thu, simei, meic simei, meic gay makmei, gaeng makmei guay tei thu ai kumna thui ganv tiam, thui ganv tiam tiam ma sw amaan gut puni. Mi hei thu nai tan tan bam puni the. Mei tiki mi tei ai adaeng khou lou lana ai nduakna lungc a bam lak ge twmei tuang e. Kalam kiu thu meic simei nunc khang ramei tei Ravguangc pam khou meic simei nunc khang kabam mak ge. Ravguangc guangcdic khou meic gay makmei meic simei nunc tei khat sini gut lak ge twna ndauhloumei Revelation khou tini aniu na pou tow e. Ringhpouc tuang kaidai khou meic simei, meic gay makmei, how tu how zangmei, meic guatmei nunc guay tei alay ganv puni twna sa e. Napgung ta mpuan ra aliu ganv kumna, heikumhmei maansei nunc guay tei sam ta ngam kan ni de, aliu ganv ngam kan puni twna kumna sa e. Gay the, kum zaeng khou ruina sei hei mi tuang latding chanei hei ningtowlou khou, khatni mi hei guangc tuang latding the, mi hei aniu tuang latding swna aniu ni loulou nuh e. Ravguangc khiu zaeng lana, aniu guayna mi khou hei ntipmei tuang latding hei dinglou pwkhou, Ringhpouc lung kunmei khatni kamei rui kapaloumei, kamei ruina kahawmei tuang panty khou tei lungc ngam puni twmei lwm e. Aniu rana thu aniu ringcngammei tuang panty khou lung khang hei pumtan mak ge, kamei tiki kamei ruina kazauzian khou aniu ta nkhavlou puni twmei katuang latryan the. Mi kumhmei tuang latding ntipmei hei laaloumei panty hei, ramei tei kummei laaloumei hei, ringcngammei tuang panty lung khang, ringcngammei tuang panty khou tat guay khang, reyliangmei tuang phay kam e twmei aniu thaylou khou. Kum zaeng khou ruina tingmik kathuic, lauthuan kathuic aniu khang panty kathanc laa towmei ganv khou, kummei tuang ntipmei tuang, kalingmei tuang latding hei aniu loulou lana, Ravguangc ta thuanmei lu hei suan lana, aniu tuang panty khou nthan makmei, gaeng makmei tuang guay tei ganv pat lana, aniu kadaeng tuanna, anana lung khang kage nai e. Athei mi kummei tuang latding hei nang le nang Ravguangc kakhou laa khang e. Nang tuang latding kakhou nsinlou tiu, kamei rui mi tei ngaklou puni. Ravguangc ruina aniu ta kadaloumei, kamei rui aniu ta kaloumei, ramei tei aniu ta kauloumei hei, katuang zauzian khou, Ravguangc tuang zauzian khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta thaymei khou, kata luimei khou, aniu daic thau bam khang kauloumei tuang e twmei aniu ningtow tan talou khou, aniu rana aniu ningning swna lung khang, ramei tei katuang suaihiam mak kha aniu laa towna, mbuna lung khang kaulou ta ram mak ge. Kamei tiki katuang zauzian khou, kata thaymei khou tei daic thauna bam khang aniu ta kauloumei tuang e twmei hei aniu amu nuh mak khe. Aniu rana tuang pumtan thu swan de, tiki thu Ravguangc khang thu ramh khatna sini kunglammei tuang mak ge. Kakhou aniu tuang panty hei tigualou khou, aniu tuang lungding hei, latding hei, aniu kakhang, kakhou tigualou khou, kummei ta thu, nang tuang latding khou tei Ravguangc ruina nkhavlou puni, khatni pumtan tiilou puni the. Chuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw pu di tho. Thuanc ku the. Amen.